Nenda ndina yu, yuakari uyu akari ndaigua cuoya. Gucokeria Guardian, cibitari ya Guardian nkatho nontu bwa kureta murali juu aa within na Meru County, kenda ana betu bomba utetheka. Tubacokeria nkatho mono mono. Ka twabera baumirie ana babwithue, ni bakubwithua. Na inkwira kinya cibitari iretete utethio buu ni bubwea. A murimo uju ugwa gutambuka a muromo gumanagia a nambi, kuringana na mandagitari ba bataaramu ba uthinjani bwa a miromo ino. Wengi wao inaonekana in the generations zinakuja. But zingine, hakuna ile tunaweza sema ni identifiable cause. But unapata sometimes wakati maybe mama ako mjamzito, kuna chakula fulani hapati, ile tunaita balanced diet. Alafu pia, hiyo pia inaweza changia kidogo. Pia hata environment, unapata kuna mahali fulani unapata watu wengi wanapata hiyo shida. Mirere ira mama akuria ena nda ni ya muhimu mono, na kagita gaku ikagita ga kwethirwa we uta muciari ukiona irio, kana wina irio biria biufa, na kwi ndawa kinya tupeanaa twi nau clinic ciumbaga gutethia na ndwari ta ino. The main problem yenye tumejua inaleta shida kama hii ni genetics. So ikiwa mamako alikuwa na shida kama hii ama babako or a brother or a sister, ni possibility kwamba mtoto anaweza kuzaliwa na shida kama hii. Kitu ingine ambayo tumeona ni issues of nutrition wakati mama ako mjamzito. So mambo ya kufuatilia na clinic wakati mama ako na mimba zinasaidika sana because anafaa kukula balanced diet na pia kutumia folic acid hiyo wakati. Ibakiuga bakathi na mbere na utungatira antu baba mwanka ntugu ya Njumaa kiumia giki, ibakuromba antu bebumirie kwa wingi, na kinya ntugu cia nyumani, bathi na mbere na kwona utungata cibitarini ino. As the Plastic Surgeons of Kenya Society of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgery, together with Smile Train, together with Guardian Hospital Meru, are here until Friday, Friday 21st. Kama uko na mtoto mwenye ako na shida kama hii, tafadhali mlete hata saa hii, mlete, just come. Ingia gari ukuje saa hii. At worst, kujeni kesho asubuhi, tusort hao watoto. Let's make the children happy, let's make the children smile, tutengeneze hii shida yenye iko hapo. Surgeries iu cia utheri, na itukuburomba, ina bara batirari bekwigua ntumiri iyi, no bendelee kwija kuregister between ruari ruyu na uke. Itukubwelesa, butikunindi kwithira bwina mbeca, the surgeries and the ina screening yongwa yonthe ikethira yi free. Kuma cibitari ya Guardian ntere cia Kangeta Igembe Central, Peter Nicholas Chabari. Na nyuma ya Weru TV kwithirwa ikimurika mateta ja akari ba ward ya Kirua na ari bagitaririria kwithirwa bakithangikua ni mpithukiro cia njogu bakiorota KWS niuntu bwa kumama ngugine yao, nandi uria urungamirite rwang'i ruru rutere rwa Mount Kenya, John Ngalia, ni athithitie mucemanio na akari nikenda kwithirwa bagicwa ntaira cia kuthiria thina iji. Ngalia ariuga bari na mubango jwa gwaka ruthingo rwa kilomita 10 nikenda kurigiria nyomo iji kwithukira akari, na withiritwe akiuga nkuruki kuringana na ubatu bwa ntere iji cio ijiri kuri na ubatu bwa kugwatanira, nikenda gutethaniria gukinyiria muthia nkuchanio gatigati ka antu na njogu. Cia ciaria munda junthe, na ini irejere kai mpempe iri mbithi, twambiria kurirwa, twambiria kurirwa iri mbithi, tiji nandi turatemera imbithi tweka ithumba. Gwika ithumbene, tiu njogu ciathingata mpempe ithumbene. Nyuma ya akari bao ba ntura ya Maili 10 na ntura ingi mwanya mwanya iria ithiurunkirite mwitho jwa nkunga kutheta muthenya jwa oro kuumania kinyamara kia kwangaikua i njogu mwanka uketha imera bio miundene kaita gatikinyiru kiriro kigikinyirite anene baria babati na aria murungamiri wa uriithi bwa nyomo cia kithaka kauntine ya Meru yawe John Karia Mwaki maikite ikaro kia kwariria bo na akari ntere o iji cia nkunga. Na aria akiaria kuumania thina iji gwita nikenda umithiria buru, thirikari ni ibangite kuthirikiria murandi jwa kilomita 15 jwa ruthingo rwa stima ntere iji jwa kurira njou muno muno utara kwangaikia akari. Maili 10 ndio imekuwa shida, lakini uzuri tena kuna mahali Nkunga tumeweka grid ya elephant na Maili 10 pia tumeweka grid. Saa hii hazipiti kwa barabara kwa sababu tumeweka hiyo grid ambapo haziwezi pita sasa. So mahali imebakia ni hiyo kilomita ngapi? 15 ya short fence. Na mikakati tumeweka. Wakati nimetuma budget, imerudishwa kwa Rhino Ark. So Rhino Ark saa hii wako na mikakati ya kutafuta pesa ya kuja tumalizie nini? Hii 15 kilometer fence, short fence. Pia wao wanatoa nini? Wanatoa materials. Na kiri bara imera na winyangia bungi buthithitue nyumo cia kithaka mwanka thaa ii murungamiri uyu. Mambo ya chakula. Mambo ya chakula imeanza kulipwa kuanzia 2014 to 2020. Na imeanza mwezi wa gani? Last year. Ndio wameanza kuambia wasubmit bank account zao ndio walipwe. Na mpaka sasa hawajalipwa. Wale wamesubmit bank account zao, mimi najua bado hawajalipwa. Si ndio? Hata kuna wengine wananiambia, "Bado tumesubmit account zetu, bado hawajalipwa." Pesa itakuja tu. Serikali hakuna siku itakudanganya. Hata wale wa 2014 wakasema, "Ah, mnatudanganya," lakini walipokuwa waona wameitishwa majina, walistuka. Wameambiwa submit nini? Bank account zao, compensation zao zimekuwa approved. So, we usio na wasiwasi, serikali itakulipa ile value ya ilifanyiwa na agriculture, utalipwa. Na buria kunyire na urito buru ya buu kiri baria baithukirwe nyumo cia kithaka mono mono ya njou, mwanka buru ututuro bwoo indi batona kioto. Alafu, mambo ya pengine mtu ameuawa na ndovu ama mnyama yeyote. Kwanza mazao ya shamba, hiyo agriculture ndio ata value. Sisi hatuko, atasema ni kiasi fulani ya pesa utawekewa. Lakini mambo ya mnyama, mtu ameuawa na mnyama, 5 million. Milioni 5, hiyo imewekwa kwa sheria. Indi bwabata kuri ngwataniro ndwang'i cionthe wamo na akari kugwatanira amwe kiri ukaria nyumo cia kithaka niuntu icio uguni kiri muntu wenthe uria. Ni nguvu na hatutashindwa. Hatutashindwa, tutaweza. Kwa hivyo ile mkakati tumesema wiki hii, by saa 8 nitakuwa nimepata ripoti ya hao watu saba kutoka Mount Kenya ambao watakuja tuanze hii short fence hii. Alafu mahali tutalemewa, tutaliaise na chief. Wenzenu wale mko na, kama ile ndugu yangu ile, tuchangamke, sio? Tusaidiane bwana. Tusaidiane. Mahali unaweza, at least nipe mkono, alafu twende haraka. Wale wanakuja ni technician kama Bwana Kithinji. So ile maombi yangu kwenu kwa wananchi wa area hii ni kwamba tushikane. Nkiripotera Weru TV kuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi. Lawrence Mutwiri, uria ni mutari wa gisiasa wa ngavana Kawira Mwangaza, neethiritwe agicokeria atongeria baria bakuregana na jamwe ja mendekithia jaria jekiri kiri CIDP. Mutwiri akierecera nkuruki niuntu ripoti iji niithiritwe igikua na kinya gukinyithua mbungene, nandi eterete MCAs bethirwe bakinenkerwa kanya ka kugita igamba ria imbi njega kiri witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Muthu Muriuki naraniritie na mutongeria uu. NDP iriuga kethira tugitumira 1 billion ki kuguria households kana o family 5,000 ng'ombe. Oringania cia nyumba aki na cia ng'ombe ikeja 700 million. So kuma ki mbeca cia development cia county ya Meru 3 billion, 700 million igatumirika kiri nyumba na ng'ombe. Mbere twita ki development ingi. Kwou no mwanka igite ngugi cia njira na cia ruuji, na inya cia cibitari, kenda ciumba gwita kuithia murandi. Uju ni Julius Mbijiwe, MCA wa Karaja Mwanganthia, akiaririe mantu ja witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Indi muthenya jwa narua, mutari munene wa ngavana ki mantu ja gisiasa, no Lawrence Mutwiri, ethwa agicumiria na kwira uria wari MCA wa Mwanganthia, no Julius Mbijiwe, ati biri kwithwa akireta siasa kagita gaka. Uwe Mbijiwe, uthiurunkaa Mwanganthia aki, utathiurunka Meru ii yonthe. Lakini ngavana Kawira athiurunkite Meru, akathiurunka mwanka kona yonthe ya Meru na ara mashinani, na akamea thina cia antu. Na riu ikwa ngavana Kawira akiuga aina mpango ya kuya kurira antu ng'ombe kenda iria rietu riongeleka, biachara ya iria yumba witia. Ngavana Kawira nakumea thina ii nontu narikitie gukinyirira mwananchi na ara mashinani. Lakini nontu i mwanasiasa na itumuheshima, inkumuromba mantu ya ngavana narekane nayo. Ngavana Kawira ena kioneki na ena MCA bakuruta abo ngui bara elected. Mantu ya kurira antu ba Meru ng'ombe. Arauga ti kagita gaka, antu bamwe bakwenda gukiria gisiasa bakithumbia bangi. Mheshimiwa Mbijiwe, irukiri muno rukanjia kuringa siasa ya propaganda. i mapema sana ya kwanjiria kuringa siasa ya kuthukiria atongoria mibango yoo ya uruti bwa ngui. Indone waigua mantu ya ngavana Kawira buria abangite kuurira antu ng'ombe na ubakira nyumba. Inkwenda kwira antu ba Meru, ngavana Kawira already nonanitie ena mfano ya uruti ngui butoonekana ringi ndene ya Meru County. Sawa. Ka tutiire MCAs kaanya koo ka kuchunkuna CIDP, bai bongwa bakarisonia ngavana, bone buria yitaitite, lakini tutitikirie propaganda iria ikuretwa ni antu baria bena selfish interest cioo. Assembly yetu ya Meru itongoretwe i speaker na ma MCAs baina mamlaka ya kuilela CIDP buria yitite, nontu kiria ikioneki kia ngavana Kawira kia miaka 5, na ibo baina uuge bwa mikulukia kana kubwithia buria bakwona ibo kubateretie. So, Mheshimiwa Mbijiwe, reka na siasa cia utheri, my friend. Reka na kwenda kureta mathina Meru na utio yekuo. Kwa kira kiwe ngavana kaanya. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki. Nkatho cia mwanya yugwe ugwata kanya gaku na kwithirwa ugwatanirite na bautwi kiri nteto cietu cia Weru thaa 3. Tucemanie ruju rukiri ndene ya mubango jwa kugukia. Ngakwendera utuku bubwega. Mbita Maureen Kinya, munene wetu wa mathithio Purity Richard.